Fhwngsa kaha jotona sala fhwngsa Bulu Kumar Debbarma he botoma comment khai nirno pore khana bani do or khatao kisa ke suina ja Bulu Kumar Debbarma boroi tinjon tongo Nilima Baby Jamatia o boroi lachiya ki shafano wan songma koroi nijini identity no lasimung rakha o ya pasi sini o ani ya phabai Thapra fhwngsa roi khikha koproi rojona mwsuk busloi Kumar Debbarma ni soddo gosi rok phana an video ronai tmanya an video no share khardi jate bon nuklangthang bon mokolo klailangthang no pha no so nini kaka nin soddo gosi ni je sala tongya de boni number de contact number apros ter mawan wansa sala bai hajak lai ma jagai tongoi mani rona hkblana bubai miya जों हाय अरन हाय नगो तंगै भिडिअ खायमोन ब्लान लासि हायसो हमबायो नेरो मकल कानादा मकल दन मकल न अ कलम बाय एखरे रना जे अम हाय कमेन्ट हाया खायनिना बाक्सा बुसु बुरिबो तंगना बिउस नान बांगै बैना हाया हमै बिउस नावनि सि हुंदि आंला हायनो जे आना हनाय नसि आं कमेन्ट उल्टा फिरो भिडिअ खायरो आना हयानो का आं रया गोबां मा तंगो Facebook खायनि राव हायनो YouTube खायनि राव Instagram खायनि राव गोबां मा borok ke tal soya mana haike si bina tal soya ho ama mokol pai joja baina o ko sorry ama kolom bai mokol ei kheu no gya khairma ang so lekha sima mani phai busi bai khade bai video ka ha khaimana bahaina comment haya khaini ha bai hai nawo tangoi chawoi mami sungoi khaimana bahaina video wo comment haya khaini ha bai short dress kawoi musamana bahaina comment haya khaini ha bai suska misra hai full song khaini bahaina cover hai hompiona je kapasi saya je kapasi haya ni thanile je kapasi haya salia pa mai hong tongbalang thang sangaya hai phana ma sawo ang bahaina content maya ba busi pekhede ang tak mami sung tong mami Bulu Kumar Debbarma na sabai di bani soddo gosti rok nai tongbal hanke bono 10,000 puroskar nahi 10,000 bono 10,000 ronai ano comment khaimen bangö je comment haya khaini rokni profile hainai di ঠিক जों sai pasi dar ko khlaio inar si sungjak ang o ana Instagram mo comment haya khaini broni wo hana haini manta asum murkho hinta songdi Nilima Baby hai hinta songdi ana bole comment pore rang yaphu bani comment sandok mani phosita mabo bani Nilima Baby mani bani video ni comment no reply rojos niya bono soba tama hoita final da hominal da bo hai comment no bono reply ramno ya bro somani abde ana bo bai compare ta khaiti busbe khade ang class 6 7 8 jora por ja ang pore mabo soba ana comment haya khai soba comment ka khai ang thung prai mo kosto mabo ang je pula skang phone ni simi jatra phone simi ang video khai phimani comment ka khai soba comment haya khai ang soton mo kosto maja ana comment ka khai phaini sasi tab ulorok ge comment haya khaini betongo je haya je khaini khai tongnang thang bono naye ni dorkar naya tha sate bo tha sa khudda khudi tha sa nije sak bai sak video khailele hanke comment haya khainai hingsa nanglai jealous nanglai bosi tha sa te kono din tha sangmaya busi bai khade te kono din tha sangmaya wan saro boroni borok no am haike video haya khayo hai phu irai phu hi comment haya khaya se hani bangina borok ubu kusukai thangta wan sarok na te kono din puspaya je khasila hangke se angle tak singer hondi actress hondi actor hondi music director hondi producer hondi wan samang sil kabangma kumar sana hondi tabok bipasa bosu hondi Rani Mukherjee hondi Amitabh Bachchan bohi hondi thungprai wan samang si sin borok khorok busu thangma kha Indian Idol phu
super dancer pho bai ke sobo thangma ga sale tau suro bi Debbarma sasi bo boni bwsai Thapra bai kaijak mansi boni jat bai kaijak bu boni jat bai kaijak bu hinsi ama hingsa nangke tei bofro kusuka mana ha bofro kusuka mana sabali kisa comment khaye kisa phatani borok assamese borok bai kaijak lo tak assamese ni sela bai kaijak mana bhaini wansa hongklang khapo ani bwsani yoni bwsasi assamese sela bai kaijak chennai ni sela bai kaijak bwsibai khade tak borok thangjago thangjaya hayaya joto borok haya chini borok sasi Jamatia bising sasi Debbarma bising sasi riyang bising sasi ketal bising sasi mwsuk bising sasi kwbangma haya tongo bwsikhade hai sak bai sak hingke haya honglaya lai barjak hingke haya hongo haisi kok sake kwbangma samawo haini boni no limit dok khe ma tongrwo ang sanengkha hai samawo mwsangjaya thangsa mendra thangsa tei kono din thangsa bo wngya o wansa rokni yakung yak tola khe sma tongnai sak bai sasi mungsasuk wngla hingke bwsa lekha kwrwng wngbo haini hingsa nangnai ha gana wngbo haini hingsa nangnai ha ang gari kono kono nala hingke bo hingsa nangnai ha nog building tangla hingke bo bohok mui pensa khai buthalni ha tei hana kono din hangya tei wansa rokno kubo paiya omo hai tongmo hingke tei kisa masa phari social media phai je samung tangna hingke omo haike haya salai si hingsa nalai si naisirlai si thailaina hingke tei biyangni mendra 100% roi samo guarantee roi samo tei kono din wansana paiya phatarni borok bai thanglai nuglai hajaklai kaijaklai hingke si Tripuranni borok bo haino sojak manble boni bo jati gosti bangso ani bo jati gosti bangso nuglai hajak kaijaklai manble gasi borok bai borok si hai kaijaklai sasi ama hai kwkak pho buthalai pho irai pho kwbangma tongo anle mungsa problem kwrwi toma phatarni hodi toma India ni hodi toma China hodi toma Japan hodi toma Assamese hodi ang mwsangjaya toma Nepal hodi ani thani mwsangjaya jephano nung bai ang bai hajaklai bwkhai miliwi kaham khe songshar khai tonglaimano bono si angke hajago bwsikhade hai bwkhai bwsai ang baino kaijak lai bwkhasi mili laiya jerpasi walai laijak sok laijak botok khailaijak totra selaijak bo haikle baikhengnai ba nung Jamatia ang Jamatia hi khe sabailo comment khaye je bwkha mani baisi ma hajak lainai ma kaijak lainai ma tonglainai tmani bangwi upojati hongsa tmani bangwi jati hongsa lekha pora bo aswk kwrwng bo aswkno gana songkha bo aswk kwbang yang yung bo popular wngjak sijak thungprai si hai borok hingke kusuk haini bangwisa jati hongjago borok hingke town o mangsi sohor o mangsi tamani upojati hongjak lekha pora bo rwngya gyan bo haya gja tei bo bikhra gja hingke bo hachuk o maka snui namle town o thangke kis kirigara ho tei baikhe suk sinai kusuka sinai hingke ba upojati ke sma tongsinai jebra phano wansani tola wansani yakung yak ha i wansani yakung yak tola o khe haini bangno buijephah video khai tonglang amha comment haya khaimani khe nijeni gyan sijak mansi nijeni gyan tongmungsang sijak mansi ai janija tongma video khai tong hai tongbai be video khairok khalaibai manle wansa bai tonglai hajaklai manle khuk wansa bai no baisa bro phaino borok dakhal sinda nukbai khana bising monjo tei borok dakhal bo salani bag o hingke wansa salani bag o hingke toma kontam ro sjajak bo rimak thasini bokong bara bo rimak thani borokni bag bisingbono sok si dajak borok khaile khuk chwng haike Instagram khaio YouTube khaio Facebook khaio bo haideba tongmung haya hingke video khaya phano tongmung haya chwng haike short dress ang haike short dress chwng haike haya ang haike short dress kakawi video khainai wai bwsakmuyang wansa chwla haitwi bini jat bo hairwoi majakba sale khorok bwsukbo mung kaisadi bwsai bai hai kaklai hai kharpho Delhi kharpho Mumbai kharpho Bengaluru kharpho hima bwsa haike tong sale amhai khallaini ba video bwsa khaiya
जर्म करमन कस खाय इंस्टाग्राम खाय फेसबुक खाय बहाय मास बिल खालानि बिसिरबा गोबां तंगो फेसबुक इंस्टाग्राम यूट्यूब खायनि तंगो हायफाना बिसिरबा ama hai video खाय फेसबुक इंस्टाग्राम यूट्यूब बहाय थंगि आरो खारबो ताबो गुरि लायग्रा देखा दै मिफु सेपांति था Gue bilang bang, dari kerja dia? Hah benar kakak selalu jalannya dia. Hura yak. Ya kena teboza ya kena teboza. Tak masih masalah ini. Tunggu sama rumah. Udah bunga. Sama tuh suka ada lah. Malu dia. Oh seperti itu apa masalah apa tuh masih dalam bisa pemadi wajar lah. Mau kecil beda. Mana beli? Cara taruh teh ke tanah apa